Ҫитес вырсарни кун Раҫҫейре медицина ӗҫченӗн кунне уявлаҫҫӗ. Сыватмӑшра ӗҫлекенсене пирӗн республикӑра саламлама пуҫланӑ ӗнтӗ. Паян Шупашкарта вӗсене халалланӑ уяв иртрӗ. Кашни ҫын хӑй пурнӑҫӗнче медицина ӗҫченӗпе час-часах тӗл пулать. Эпир хамӑр сывлӑха, тепӗр чух пурнӑҫа та тухтӑрсемпе медицинӑра тӑрӑшакан ҫынсене шанса паратпӑр. Патшалӑх та ку тытӑма аталантарас тӗлӗшпе нумай укҫа-тенкӗ хывать. Пӗлтӗр тӗслӗхрен республикӑра 19 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ку медицина техникине ҫӗнетме май парать. Чӑваш Енре халь онкологи, кардиологи, ортопедипе офтальмологи енӗпе йывӑр операцисем ирттерме май пур. Тин ҫуралнӑ ачасем вилни вара Раҫҫей шайӗпе чи пӗчӗк кӑтарту. Паянхи кун медицина ӗҫченӗсем ӗҫленине танлаштарса пӑхсассӑн, эпӗ астӑва пӗчӗкрех чухне, шкулта вӗреннӗ чухне ялта фельдшерпа акушер пункчӗсем те кивӗ пулнӑ, офиссем та пулман, больницӑна та ҫӗнетеймен. Хальхи тапхӑра илепӗр пулсассӑн, укҫа-тенкӗ питӗ нумай уйӑратпӑр медицина отрасльне. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чирлекен ҫынсене сыватмалла, чирлеменнисене вӑхӑтра диспансеризаци вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесе каламалла, мӗн тумалла вӗсен. Залра ларакансен хушшинче паян шур халатлӑ пӗр ҫын та ҫук. Медицина ӗҫченӗсем уяв ячӗпе илемлӗ те капӑр тумланнӑ. Шур халата хывсан хӑшӗ-пӗри акӑ пултарулӑхпа кӑсӑкланать иккен. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне сцена ҫинче кӑтартса пачӗҫ те. Анчах юрату ҫӗнтерчӗ мана, ик мӑшӑр ҫунат парнелерӗ чуна. Чи тивӗҫлисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче медицина пирки каласа паракан журналистсем те пулчӗҫ. Чӑваш наци телекуравӗн ӗҫченӗ Галина Титарчук тата Тӑван радио журналисчӗ Андрей Попов тав хутне тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.